Isiginnaagassami tusarnaagassamilu matumani sammineqartoq eqqartorneqartorlu mianernartuusinnaammat sillimaffigineqassaaq. Tamassi iserluaritsi, tikilluaritsilu. Qeqqata Kommuniata ilaqutariinnut kiffartuussiviata aaqqissugaanik imminut toquttarneq akiorniarlugu sisamanngormat maajip 16-ianni innuttaasunik ataatsimiititsisoqarpoq. Neriuppunga unnuk manna naak immaqa aappaatigut oqimaassinnaagaluartoq pissarsiffiuarfigissallutigu. Aamma pisariaqartipparput, ikorfartoqatigiinnissarput, ikioqatigiinnissarput piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu. Kiffartuussiviup sulisuisa pinaveersaartitsiniarnermut suliarisartagaat saniatigullu oqimaatsunik pisoqartillugu ikiuigasuarnissamut piareersimasoqartarneq ikiuisarnerlu aallarniutigalugit paasissutissiissutigineqarput aammalu imminut toqunniarluni siorasaarisoqartillugu nalunaartussaatitaasarnermut inatsiseqarnera paasissutissiissutigineqarpoq. Ilaqutariinni immikkoortortaqarfimmi sulisut aamma paasissutissiisoqareermat apeqqutissaqartullu apeqquteqareermata Café Metodemik taaneqartartoq atorlugu innuttaasut eqimattakkaartillugit qulequttanillu assigiinngitsunik oqaluuserisassaqartillugit oqallitsinneqarput. Tamannalu pereermat oqallisigineqartut naggataatigut saqqummiunneqarput. Eqimattat sisamaasut saqqummiisui uani aallakaatitami tusarfigissavagut. Erseqqissaqqaalaarluguli oqaaseqartoqartarnerani mikrofonip nipaa ilaatigut aangasingajattarsinnaammat. Oqallisigisaq oqitsuinnaanngimmat saqqummiisut siulliit oqallisigisaminnut qulequtsiisarneq oqaaseqarfigaat. Siullermik kissaateqarniarpugut una siunnersuuteqarniarpugut. Una oqallinneq aamma TV-kkut aamma allani oqallinnerni qulequtaritinneqartassanngitsoq imminortarneq. Pissutigalugu WHO-minngaanniit aamma siunnersuutigineqarnikuuvoq. Tamakkuninnga pinaveersaartitsissagutta. Tamakku qulequtarsuanngorlugit sumut tamaanga saqqummiulluni pituuliutigalugit. Pigutsigit eqqarsaatitsinni puttaramik sunaluunniit eqqarsaatitsinni tassaniilertarpoq. Imminortarneq sammigutsigu eqqarsaataatitsinni imminortarneq uaniittorujussuanngussaaq. Taamaattumik siunnersuutiginiarparput, immaqa oqaasertaa allanngorsinnaasoq. Qanoq ililluta taanna sisimiormioqatigiit ikioqatigiinniartugut Sisimiuni inooriaatsit allanngortinnissaat. Piffissami matumani paasititsiniut tusagassiuutitigut tusartinneqaqattaartoq uku saqqummiisut aamma oqaaseqarfigaat. Tusagassiuutini tusartaqattaagarput naleqanngilatit. Neriuppugut taanna atorunnaartillugu raatiukkut ulluimikkut pineqassasoq. Oqaatsit taamaattut tusaqattaarlugit uatsinniilertarput, meeqqat ilikkartarpaat, naleqanngilatit immaqa isumaga paaserpiarnagu, meeraqatiminnut atulersinnaavaa naleqanngilatit. Raatiumi eqqartorneqartorujussuaq naleqanngilatit, ila taassuma illuatungerluinnaani, naleqarputit, pisariaqartinneqarputit, asaneqarputit, ilaalu ilanngullugit. Ersarissaanerit, positivit, negativit piunnaarlugit. Eqimattani oqallinnerni inuttut naleqassutsip saqquminerusumik eqqartorneqartarnissaa eqimattat siunnersuutigaat. Pisariaqartitat, inuttut naleqassutsip qaffassarnissaa. Taanna pisariaqartipparput illoqarfitsinni aamma oqalliseqataaffigerusullutigu. Naleqassutsinik ersarissaanerit, soorlu ukuinnaalluni isigutsigit ila inerteqqutaasut, malinneqarpallaarnavianngillat inerteqqutaammata. Kisianni soorlu maani illoqarfitsinni nivingasunnguanilluunniit naleqarputit, atorfissaqartippatsigit, Sisimiut nuann', inuuneq aaqqissaqqaarpoq, taamaattunnguit qiviaannarluni, ilumut naleqarpunga, ila taamatut misigititsisut, ersinnissaat illoqarfitsinni pisariaqartipparput. Tassa inuiaqatigiittut, ilaqutariittut, sisimiormiutut, naleqartitatta, inuttut, ataasiakkaatut, nipituuliutigineqarnerullutillu sammineqarnerunnissaat, suunukua nunatsinni naleqartitarigaat, suunukua inuit ataasiakkaat naleqartitarigaat, naleqartitat itinerusumik sammillugit. Ajornartorsiutit taakkua kisiisa assannagit. Tassami pingaarnerpaatittariaqarparput meeqqatsinnut, inersimasunut, tamatsinnut kivitsissutigissallugit. Aamma uani assersuutinut ilaavoq soorlu taanna torraasorujussuaq, Sisimiormiut timersortartut nivingapput sumi tamaani nuannaartunartut, timersorneq ajortut aamma eqqarsaatigineqartariaqarput, immaqa kalattoortartut, nuannaartunartut, cykelertartut, snowboardertartut, immaqaluunniit, meeqqat allanut nuannaartorisinnaasaat timersornerinnaanngitsut aamma tamakkua saqqummiunerutinneqartariaqarput maani illoqarfitsinni timersortartut kisiisa pinnagit. Atuarfinni, isaasalerlugu naleqarputit imaluunniit aamma tassani inuttut ineriartorneq aamma inissaqartinneqartariaqartoq. Uani soorlu oqaasinnguisinnaanani assersuutigiinnarlugu ilaa meerartatsinnut ilinniutiginerusariaqarparput aamma atuarfik tassuunatigut ikiorsiullugu. Soorunami uagut aamma inuinnartut, avatangiisiulluta inersimasuulluta aamma pisussaavugut. Taamaattoq aamma ikiortiserisinnaavarput soorlu, immaqa skemamut ilanngulluguluunniit inuttut ineriartorneq taanna atorluarlugu meeqqat oqaasertaliinermik aammalu taanna uteqqillugu. Assorujussuaq initoorujussuuvoq naleqassutsimik inerisaarusunnerput uani eqqartuullutigu. Taavalu aamma eqqartuarpugut naavoq atuarfitsialaap aallartinnerani nalilersuisoqarnissaa soorlu una eqqarsaatigivarput. Meeqqat nukittuut, inuit nukittuut, inersimasut nukittuut, pilersilerpagut assersuutigalugu. Ila atuagarsornikkut nalilersorneqartarput karakterilersorneqarlutik. Taavami saniatigut meeqqanuku qanoq ittut pilersilerigut imaluunniit eqqartortariaqalersorivarput taannartaa, qanga, eqqaavaa qanga, naak kisitsisinut takunissinnaanngikkaluarluta perorsaariaatsit aamma allat atuarfiup iluani atorneqarsimasup iluatinnartortai atorneqarpaat imaanut atorsinnaavagut. Taakkua eqqartorpagut uagut. Kiffartuussiviup sulisuisa ilai erngertumik ikiugassanut ikiuigasoqartartuupput, saniatigulli pikkorissarsimasunik ikiuigasoqartartunik sillimasuuteqartarlutik. Peqarami pikkorissarsimasut taakkua ikiuigasoqartartut. Kisianni taakkua ikiuigasoqartartuutigut aamma suliffeqaramik pisariaqartitsinerup nalaani amigarsimatillutik aniinnarsinnaasannginnertik eqqaavaat, taamaammat atorfinitsitsisoqarnissaannik aamma eqqaasaqarput, taakkua ingerlaannaq ornigussinnaasuunngornissaat eqqarsaatigalugu. Pisariaqartitsinerpaaffiup nalaani. Ikiuigasoqartartunik sillimasoqartarnissaata pingaaruteqarnera pillugu Juliane Enoksen nangippoq. Pisut arlallit ilaa naalagiarfigigatsigit imminornermi aallaaveqartut. Pisut ilaanni aamma takuagut ilagiit naalagiarnerup iluani takuneqarput sapilertut. Taava ilagiit naak, naak maani ataatsimoornitsinni. Qanoq aamma taakkua oqaluffimmi sapilertut qanoq ikiorneqassappat? Ila pisariaqartitsinerpaaffiup taassuma iluani. Immaqa ilagiinnut apuussassaasoqassaaq aamma. Qanoruna ikioqatigiittoqarsinnaasut ilagiit sinniisaannik palaseqarfimmullu. Aamma taakkua sulisussaaleqimmata ikioqatigiiffigisariaqaratsigit. Pinaveersaartitsiniarnermi tamatta inuiaqatigiittut akisussaaqataanerput saqqummiisut oqaatigimmassuk meerartatta mianerineqarnissaat oqaatigineqarpoq. Tusaatitsinerput inersimasutut soorlu Sofia taallatsiareerpaa aappariinnermi ajornartooraanni siorasaarinerit taakkua meeqqat tusaatillugit. Ersarissumik avammut taasariaqaripput meerartatsinnik taamatut tusaatitsinaveersaarnissaq inummut sunniutaa pinaveersaarniarlugu. Uagut inuiaqataasugut tamaavitta akisussaaffigaarput imminunnginnissaq, imminernissaq pinaveersaarniarlugu. Uagut angajoqqaajusugut immaqaluunniit angajoqqaajunngitsut aamma pisussaaffigaagut meeqqat meerartagut oqaaqqissaarnissaq. Oqaaqqissaarneqarneq ima meeraanitsinni pingaartigisimammat. Oqaaqqissaarneqarneq aamma massakkut atugaannginnera ersarissiartuinnarpoq. Meerartagut oqaaqqissaartussaavagut tamakku inuunermi aqqutissaanngitsut siunnersuinerit atuuttussaasut. Akisussaaffigilluinnarparput aamma uagut inuiaqataasugut kikkulluunniit. Misilittagaqanngikkaluaruttaluunniit pisussaaffigaagut meeqqagut aamma siumoortumik pisussaaffigalugit oqaaqqissaarnissaat. Tassaniippoq inuiaqatigiinni pinaveersaartitsineq annerpaaq uagut pisussaaffigisarput. Ilumut nalinginnaasorujussuanngorami imminorneq oqaasinngussallugu, imminorneq sakkutut atussallugu. Pisussaannartut amerlasuut isigilersoortaramikku tusaajuartillugu niaqqut iluaniissagami aamma uaneeraarannguamiissagami susoqartillugu taava ajunngilaq taanna atorlara. Inersimasutut inuiaqatigiittut tamatta eqqarsaatigilertariaqarparput qanoq ilioruma uanga pinngitsoortissinnaavara, uanga nammineerlunga perorsaaninni qanoruna ilioruma qitornakka taamatut nalaataqarnissaannut ungasillitissavakka ila. Inuiaqatigiittut, kommunitut aammalu inuleriffiup iluani pisussaaffik angajoqqaanni pikkorissaanerit, ineriartortitsinerit, inuttut ineriartortitsinerit amerlanerusut piviusunngortariaqarput, unittooqqasut taama amerlatigitillugit oqaatsit taakkua nalinginnaaleraluttuinnarnerisa nalaani, allamut sangusariaqarpugut. Iliuuseqartariaqalerpugut, kingumut qiviaannarata kisianni aamma siumut isigisariaqalerpugut una. Eqqarsartaaserput allanngortinnissaa ajornanngitsuusoq paasitittariaqarparput. Soorlu eqqarsartaaserput tiguartiffigisaratsigu taannalu tiguartiffigigaangatsigu katassinnaajunnaarlugu upperilertaratsigu. Taavalu isumaqalertarluta tassa taanna ilumoortuusoq. Naak ilumoortuunngikkaluarpalluunniit. Eqqarsaatigut sallutulaartorujussuugamik. Taakkua aallaavigalugit isumaqarpunga ajornartitsiniarnermik soorlu inuttummi ajornartorsiummik qaangiiniarneq ajornarnermik, una ajornartuugami, una sapernarami, tamakkua piunnaarlugit, una ajornanngilaq imaaliortoqarsinnaavoq, makkua kivissinnaavagut ikioqatigiilluta, tamakkua saqquminerutittariaqarpugut ajornartorsiutit, ajornartorsiuterujussuanngortinnaveersaarlugit. Inuttut ajornartorsiulernermi pisortanit ikiorneqarusulluni saaffiginnittarnerup pitsaanerulersinneqarnissaa eqimattat ilaanni saqqummiunneqarpoq. Soorlu iseraanni soorlu ajornartorsiuteqarpunga meeraqarpunga, orniguppunga, taava misiginissaq soorlu tigulluarneqartutut, oqittutut, nuutsinneqaqattaarnani arlaannilluunniit. Taava nukissaaleqisuulluni ilaa tiguneqartutut taanna misiginissaq, tigulluarneqartutut pilissammat. Saaffissaq ersarissut taakku aamma amigaatigivagut aamma pisariaqartippagut. Inunnut ajornartorsiortunut pisortat sullissineranni sullissisut ataasiakkaat amerlavallaanik sullitaqalertarnerat aamma oqaatigineqarpoq. Taava ikiliinigaluarunik soorlu 25-nut 30-nullu sullitaq aamma iluamik sullinneqarsinnaanera taanna eqqartorparput kommunip iluani pisartut. Soorlu assersuutigalugu sagsbehandleri ataaseq 100 tikillugit sullitaqarsinnaammat tamaani Sisimiuni. Taava taanna ila amerlavallaarujussuarami. Taava inuk ajornartorsiortoq kinaluunniit iluamik tikillugu sullinneqarnissaa pisariaqartorujussuullugu. Pisortani sulisunut atugassarisitaasut pitsanngorsaavigineqartariaqarsorineqarput. Atorfiit eqqarsaatigalugit taanna eqqartorparput Qeqqata Kommunia tassaasariaqartoq, kommuni orniginartoq, nuuffigiuminartoq, taavalu kommuni imminut oqaluttuarisoq qanorippa maanga nuulluni, sooruna pilerinartoq, taanna nittarsaassinerup annertunerusinnaanera aamma eqqartorparput. Taavalu soorlu socialrådgiverinngorniarpoq, maangaana sulinguni ilumut 100-unik suliassaqassanerluni una naammassiguni. Imaluunniit atugassarititaasut ilumut ila sulisut akornanni siammaattarput, soorunami uanga maanga nuunnavianngilanga tusartarukku 100-unik taava tunineqarumaarlunga inuit ajornartorsiortut ilaqutariit meeqqat ajornartorsiortut taakkua eqqarsaatigalugit. Taamaattumik akissaatit ajunngitsorsiassallu aamma eqqartorneqartikkusuppagut inulerisunut. Kommuni alla taamaaliorsinnaappata aamma maani arlaatigut immaqa qammassutaasinnaasunik siunnersuutinik aamma tusarusuttorujussuuvugut. Pilerisaarineq, taava nittarsaassineq maani kommuni pilerinartuussappat taava qanoruna piniartugut sooruna illit qungujulasutit. See. Pinaveersaartitsiniarnermi oqallinnerit oqalugiartitsisarnerillu ingerlanneqarnerulertariaqartut saqqummiisut oqaatigaat. Eqqartorusupparput perorsaariaatsip ammanerusumik oqallisigineqarnissaa. Ullutsinni sorparujussuarnik avatangiiseqarlutalu atortussarpassuarnik angajoqqaajusugut aananngortussaasugut unamminartorpassuarnik peqarpugut. Oqallinnerit workshopit eqqaareerpaasiulitta oqallittarnerit inuunermut tunngasut assigiinngitsut qulequtaq soorlu ataaseq, inuuneq, inuunermut tunngasut arlaat tigullugu, tiimaralugu, ima inuiaqatigiit maani Sisimiuni workshoppertittarnissaat. Soorlu aamma ataatsimoortitsisarpusi katersortarfinni imigassartaqanngitsumi nuannaarneq aallaaviulluni. Taava tassani nuannaarnermi qulequtaqarnerit arlaanni aamma arlaata taava inuunermi imaluunniit perorsaanermut tunngasuusinnaavoq oqalugiartitsinerit, oqaloqatigiinnerit, taavalu nammineq misigilluni ilumut inuuneq nuan ila tassunga alloriarfiusinnaasut. Ajornartorsiutinik periusissaasinnaasunik allanik ilitsersuussinerit. Ilitsersuussinerusariaqarpugut ajornartorsiutit suulluunniit takkuppata qanoq iliortoqarsinnaanersoq. Qanoruna qaangerneqarsinnaasoq. Qanoruna qaangerneqarsinnaasoq, qanoruna alloriarsinnaasugut taakku ajornartorsiutit qaangerniassagutsigit. Taakku siammarternerusariaqarpagut, imatut iliortoqarsinnaavoq, imatut iliortoqarsinnaavoq, imaaliuinnarnerta una ajorpoq, una ajorpoq, una ajorpoq. Sunaana ajunngitsoq, sunaana iluatsittarpoq. Assersuutigalugu unnummut eqqartorneqartut pitsaaliuisut katersortarfimmi katerisimaartitsiniarnerminni, saqqummiiniarnerminni takkutinngitsoortoqarsimapput, kisianni unnuit taamaattut ingerlanneqaleraangata immikkut ilisimasalinnik aggersaanerit innuttaasunut neqitalimmik saqqummiisinnaasut, oqallitsitsisinnaasut, aammalu timitaliillutik, namminneerlutik, ilisimasatik misilittakkatillu aallaavigalugit siunnersueqataasinnaasunik inuunerminni oqaluttuartuusinnaapput, imaanngilaq taassuma iluani ilinniarsimasuusariaqarpoq. Maani tusagassiuutigut maqaasivagut oqalliffittut soorlu Sisimiut tusaataat, TV, innuttaasunik oqallitsitsisarneri, siornatigut aallakaatinneqartarnikut, qulequttat assigiinngitsut aallaavigalugit, immaqa sianerfigineqarsinnaallutik, taamaattut pioqqilernissaat neriuutigivarput. Tassani oqallisigisassagatsigu Sisimiuni pingaartitat. Allallu. Imaluunniit arlaat suliffimmi imaluunniit ila kinaagaluaraniluunniit soorlu sianerfigineqarsinnaallutik soorlu assersuutigivaa aperiinnariannguariarit ila. Suu. Taava oqallissinnaalluta. Soorlu immaqa kommunimi sulisoq. Ulloq taanna kommunimi sulisut sianerfigineqarsinnaapput. Taava tassani oqallinneq ingerlassooq. Assigiinngitsutsigut tusagassioriaatsit ammanerusumik siammarnissaa. Soorlu eqqaavarsi katersortarfimmiititseriaraluarassi allattoqanngilaq. Ila, uagut piumasarput sunaava? Qanoruna tusagassiuutinik qanoq perusuppugut. Facebookeqarpoq. Taanna maqaasisorujussuusarpoq aamma Sisimiut tusaataajugallarmat oqallittarnerit, nuannersut, perorsaanermut utoqqaat peqataasut, tamakkua pissaaramik ajoraluartumik taanna aamma piumavarput. Pinaveersaartitsiniarnermi kajumissutsimik suleqataasinnaasut suleqataanissamullu piumappata pinaveersaartitseqataasutut atorneqartarsinnaasut aamma siunnersuutigineqarpoq. Taakku tassaasinnaapput imminut toqunniarlutik misiliisimasut aniguisimasulli. Nammineerlunga uanga imminoriartarnikuuvunga inuusuttuullunga ataasiarnanga. Pisortanilu sullinneqartarnera killeqarujussuarpoq. Nikuuvoq. Massakkut takusinnaasara naapertorlugu inersimasunngorninni, arriitsuararsuarmik pitsanngoriartoq sullisseriaatsit. Soorlu napparsimaveqarfimmi ima uninngasimaguma assersuutigalugu imminoriarsimallunga. Oqaloqatiginniriaatsit amigaateqartarpoq, psykologimik amigaateqarsinnaapput, ingerlaannaq oqaloqateqarsinnaanerit killeqartorujunnikuupput. Taamaattumik aamma taamanikkut isiginnittariaasera pisortanut, inunnullu allanut soorlu. Taamanikkut ila kammaqarnerup nalaani, kikkut tamarmik ajortunngortarput. Taamaattumik tassaniinnermi taamatut nalaataqarnikumik qaangiinikumik peqateqartarnissaq siunnersuutigalugu. Tusarpara Qeqertarsuarmi taanna atuuttoq massakkut. Naluara qanoq ingerlanersut. Immaqa paasiniarneqarsinnaapput qanoq ingerlanersut. Tassanilu ingerlateqqillusi. Akiuiniarnermi taakkua aniguinikut, misiliinikut, tassaniinnikut atorluarnerusariaqarigut. Soorlu oqartut sattalluta, misiliisimanngikkuttaaq sattalluta ila immaqa imaluunniit immaqa, kisianni aamma taakkuupput soorlu aperisinnaassuugut qanoruna pisoqarmat tassunga pinngitsoorlutit. Qanoruna ingerlaqqillutit. Inuunerminni misilittakkatit aallaavigalugit qanoruna uanga aniguisunga, sugamaana ila uaniinnikuuvunga, immaqa imminorfiup nalaaniinnikuuvunga, kisianni qanoq iligama tamanna anigorpara, aamma qanoruna iligama ingerlariaqqinnera taanna ataavartumik attatileriga. Succeshistorier, taakkua amerlanerusut pisalertariaqarpagut. Qaammarsaanerit, ersisaarinerit piunnaarlugit. Frivillig politikki maani saqqummiunnissaa pissutigalugu inuit nukissallit kajumissusillit aamma pisariaqartikkatsigit. Inuit uku imminut toquttartut ila nukissaaleqisuupput. Imaluunniit toqqorlutik aamma nukissaaleqisuullutik naak nukittorpasikkaluarlutik. Taava tassani inuit nukissallit kajumissutsiminnik sulisut pisariaqartippagut taavalu taakkua saqqummerniarunik qanoruna tigussaasumik suliaqartoqarsinnaasoq soorlu una frivillig politikki saqqummeraluarpat ila immaqa inuppassuit takkutikaassapput nukissallit. Imminut toqunniarluni siorasaarisoqartillugu pisortaninngaanniit orniguttoqarpat. Taanna imminut toqunniartoq uaneerannguamiittoq, unalu pisortani sulisoq inatsisit ataani suliaqarluni. Killeqarpoq sullissinnaanera. Manna paasillugu qanilaa susermiut tunisisinnaanera. Taamaattoqartillugu pisortani sulisoq orniguttussaq tassunga. Frivilligimut sianissasoq. Taavalu marluullutik imaluunniit suleqateqassaguni. Frivillig ilagalugu tassunga ornigunnissaa. Pissutigalugu frivillig imaattuussaaq nammineq aqqusaareersimassavaa. Taavalu taanna qaangereersimassallugu. Taava tassani paasisinnissinnaanera, ikiuisinnaanera, taavalu tigulluarneqartutut pissammat taavalu taanna anigornissaanut oqinnerussammat. Qanoq ilillunga aniguinikuuvunga. Aniguinikut oqaluttuartittariaqarpugut taakku nalunngilaat qanoq sumi qanorlu inissisimasoqartartoq tassunga pisoqaraangat. Misiginikuunnginnatsigu uagut eqqoriaasaqattaarsinnaavugut. Kisianni taakkutuupput nalunnginnittut, taakkutuuppullu ikiortissatut. Taaneqareerpoq nalaataqarsimasut aniguisimasunik oqalugiartitsinerit. Qanoq ilinnami taakku tassunga pisimaneri tusarneqarsinnaappat. Taamatut eqqarsartunik saaffikkuminartunngortitsisinnaanerit pinaveersaartitsinermi imaqarmata. Erseqqissarneqarporli aamma inuttut ataasiakkaatut ikiuisinnaanermi iliuuserineqarsinnaasut ilisimanissaat pisariaqarluinnarmat. Soorlu inuk imminornissaminik imaluunniit ajornartorsiortoq naapikkutsigu imaluunniit oqaloqatigigutsigu. Qanoruna taava oqaloqatigissagipput. Soorlu nalunngilarput ullutsinni aamma nalunngilarput una kræftimik nappaateqalersimappat. Taava qanoq oqassaanga. Ila taamannak sakkussatsinnik soorlu aamma taamannak imminorniartumik naapitsigutta imaluunniit eqqarsaateqartumik. Qanoruna taava oqaloqatigissagipput. Orraa imminorniassanngilasi uummaangaasuit ila. Taamannaanngitsoq soorlu inuk tikillugu taamannak qanoq ila assersuutigivarput soorlu. Immaqa sianerfigisaqarsinnaavugut una imminorniarluni allaffigivaanga imaluunniit allatut ornilerpara qanoq iliorsinnaavunga nalunagu tassunga sianeriaannaallunga uanga nalugakku qanoq iliussallunga. Taavalu ornillugu immaqa taassuma naluaa sianersimasunga kisianni oqaasissakka piareersarput. Piareersimanerullugit tunuarsimaannginnerusumik taamaattumik ikiuutissagutta. Qanigisanut attaveqarneq tassa soorlu taamatut eqqarsalernermi attaveqarsinnaanerit, attaveqaqatigiissinnaanerit qanilaartumik pissuseqarnissaq aamma eqqaasatta ilagivaat. Pisariaqartitsisunut ikiuisarnissamik periarfissanik eqqartuinermi sammineqarsimasut ilagaat qinnussisarneq, qinnussisartutullu ikiuussinnaasut atorneqarnerulersinnaanerat. Ilaataarnikkut nukittuujuniaraanni upperisaqassuseq aamma atuuttorujussuusarami, soorlu eqqaaneqartoq katersortarfimmi qinnussisoqartillugu Sionsborgikkormiuni inupparparparpassuit ulikkaarlutik ornittarpaat. Qinnussinerup nukinga ilaa taakkua nukittuunngortitsisartut aamma eqqaaneqarput periarfissat taamaattut nukittorsaqatigiiffiit atorluarsinnaanngikkut immaqaluunniit Palassimi imaluunniit Sionsborgimi kikkuugaluarnissaq. Periarfissat tarnikkut nukittuunngortitsisinnaasut atorluarnissaannik aamma taasisoqarpoq. Uanga Sionsborgimi pikkorissaqataanikuuvunga allagartaqarfigalugulu uangaannaanngilaq maani Sisimiormiunga marlusoorujussuupput ikiortissaaleqissagussi. Aamma taakku saaffigineqarsinnaapput imminut toqunnissamut, imminut toqunnissamut taavalu soorlumi imminut toquppoq. Taava ilaqutariinneq qanoq iliuuseqarsinnaaneq. Pikkorissarfiginikuuarput arlaqarluta ukiut tulleriiaarlugu ukiut tallimat ukiumut ataasiakkaarluta. Amerlapput maaniittut saaffigineqarunik piumarujussuarsinnaapput soorlu ikiortissaaleqinerup tungaatigut ilinniarsimavagut qanoq iliuusissaq. Pitsaasorujussuussaaq. Aallartikkatta arlallit oqaatigereerpaat maani nukissaliuvugut, ila isaasalerlugu nukissaliulluta takkuppugut iliuuseqaqataaniarluta. Taava taakkua pisariaqartitsisut nukissaaliortitsisut taamaattunut aggerpallaarnavianngillat. Taamaammat imaattut suli amerlanerussagutta aallartinnitsinni siunnersuutigivarput uunga nerrivitsinni Qinoqatigiinnermi aallartittoqarsinnaappat, qinoqatigiinnermillu naaneqarsinnaappat, suli nukissamik annertunerusumik pissarsissagaluaratta, sulilu immaqa siammaannera annertuninngorsinnaagaluarpoq. Pisortani pinaveersaartitsinermik suliaqartut innuttaasullu siunnerfeqarluartumik suleqatigissappata takorluukkat anguniakkallu erseqqissuusariaqartut Ole Lystrømip saqqummiuppaa. Suliniutinik sunilluunniit aallartitsisoqartillugu vision tassa takorluugaq inissereerlugu anguniagaq ilaatigut taanna amigaataasarpoq. Taanna inissittariaqarpoq anguniakkatut takorluukkatut maannakkullu killiffeqarsimavugut uani imatut inissimavoq imminortarneq imaappoq. Qaffasippoq inuttussutsiminut sanilliukkaanni. Taannaana qanoq ilillugu anguniagaq nuulunngortinniaripput. Oqarsinnaasariaqarpugut taanna anguniagaq imaaliorluta anguniarniarparput pilersaarutigut aajuku. Iliuuserineqartariaqavissut aajukua taakku nassaarineqartariaqarput. Kikkut sunik piginnaasaqarpat qanoq atorsinnaavagut. Imaanngitsoq pisortat kisiisa, taava imaluunniit pinaveersaartitsisut kisiisa. Maani innuttaasunik sassarsinnaasunik peqarpoq. Anguniakkamik ersarissumik inissiigaanni, akisussaaqataanermik agguaassigaanni, suliassat ersarissut pilersinneqarpat taama oqinnerusumik anguniarneqarsinnaapput. Taamaattumik alloriarfigineqartariaqartut maannakkut uaniikkatta assersuutigalugu oqarutta immaqa ukiut pingasut uagut angorusupparput una takorluugarput imaaliorluta alloriarfissat uku ukuninnga immerlugit tulleriissaakkanik, taarnersiukkanik. Taamatut inissiineq sumukarnermik takutitsinerusarpoq. Oqarsinnaasariaqarpugut suleqatigiikkutta sumukarnerput nalunngilarput. Uagukarniarpugut, aajuku iliuusissagut, aajukua peqatissagut, aajuku suleqatissagut. Uani immikkoortortami imatut iliortoqarsinnaavoq uani allani. Taamaattumik soorlu una aamma ilanngullugu titartaanngorlugu pinaveersaartitsisut taakkua qitiusorujussuupput massakkut oqallinnermi uani sammineqartumi. Ajunngilaq, aamma taamaattussaavoq. Taava innuttaasut akornanni avataasigut susoqarsinnaavoq, uagut susinnaavugut, suleqatigiissitanik tassani aamma inuttalersuinik isumaqarpunga aaqqissuussineq siunnerfigissaartoq takorluukkamut attuumassutillit pilersiortorneqarsinnaasoq. Taava aamma kulturi tikillattaarneqarpoq. Oqallinnitta ilaanni oqartoqarpoq Sisimiut illoqarfik ullumikkut inuusuttuni ulluinnarni sammisassakitsuaraavoq. Ilumoorpoq kisianni aamma sammisassarpassuaqartut ilisimaareerparput aaqqissuulluakkamigut una ataqatigiissaakkamillu sunngiffimmi sammisassaqartitsineq aammalu pinaveersaartitsinermut attuumassuteqarsinnaasunik pilersitsineq ilaatigut atorluanngitsoortartut periarfissaareeraluartut. Kulturi sorpassuarnik imaqarpoq, kanittoortartut eqqaaneqarput, qajartortartut aamma eqqaaneqarsinnaapput allallu qitittaatit erinarsorneq tamakku periarfissaqareerput, nipilersornermik ilinniartoqarpoq, qajartortartoqarpoq, taava aamma kanittoortartoqarpoq. Nipilersornertaat aamma ingerlapput. Gruppit allaninngaanniit uunga assingusumik aamma oqariartuuteqartoqarpoq. Inooriaaseq nuannersumik oqalliseriaatsit, ilaqutariit iluanni oqalliseriaatsit, aamma taakkua avammut kusanartunngorlugit isumataartitsisinnaasumik saqqummiussuunneqartariaqarput. TV-reklame eqqaaneqarpoq, ilumut taamaappoq taanna. Ilaatigut isumaqatigiinnanngillat. Kisianni inooriaaseq nuannersoq pillugu oqalliseriaatsit ilaqutariit iluanni. Soorunami ajornartorsiuteqarsinnaavoq ilaqutariit iluanni. Oqalliseriaaseq ilikkarsimanngikkaangatsigu ilaatigut ajornartorsiut oqallisigigaluartillugu qaartoornerni allanillu annerujortuinnartunik kinguneqartunik pisarpugut tassa. Oqallinnermi killissaq imaluunniit naligiilluni oqaloqatiginnissinnaaneq inuppassuit ilaatigut ilikkarsimanngilarput. Ilikkarsimagaannili ajornartorsiut alliartortinngikkaluarlugu akueriuminarsiartortillugu oqaloqatigiissinnaaneq ilaqutariit taama pivoq. Taanna kinguneqarsinnaavoq soorunami kinguaassanut, tullernut, inooriaatsimut oqaloqatigiinneriaaseq qanoq issinnaanera. Sorpassuarnik taanna takisuumik oqaluttuarineqarsinnaagaluarpoq kisianni avanequtitut taanna aamma inissinneqartuuguni siammariartorsinnaavoq. Taamaalilluni visioni missiuninngortinneqarsinnaanera tassa takorluukkat piviusunngortillugit naammassinneqarsinnaanera aamma anguniakkat imatut pilersaarusiornermut aamma ersarinnerusumik immaqa unittoorpallaannginnerusumik uneqattaarpallaannginnerusumik angujartuaarneqarsinnaapput. Suumitaavama aamma allat taassuma iluani pinaveersaartitsinermut sunniuteqarsinnaasut, pinaveersaartitsinermigut sammisaqartitsineq, nuannisartitsineq, inuppassuarnit nuannaalersitsisoq, aamma inuppassuarnit ataatsimuulersitsisoq. Tamakku aqutsissatsialassuusarput, imigassanut aanngaarniutinik allanulluunniit sangunaveersaartitsinermi. Ilaatigut tamakku maqaasinertarput imigassartaqanngitsumik katerisimaarneri ullutsinni. Sammisassarpassuaqaraluartoq, periarfissaqaraluartoq. Annerusumik tamakkiisumilluunniit atorluarneqanngillat. Aallartittussaq immaqa kikkuumaarpat taanna utaqqisaasimasinnaavoq imaluunniit qanoq pinerpoq. Taamaakkami isumaqarpunga una oqallinneq pinaveersaartitsinermut tunngasoq. Assigiinngitsunik nuannersunngortillugu pinaveersaartitseqataasussanngorlugu isumaqarpunga taamatut ataqatigiissaarneqarsinnaasut. Annertuumik eqqartukkatsinnut ilaavoq illoqarfimmiunut annertuumik susassaqartitsinerit, qulequtsiinerit, ila unnummut aamma taanna eqqartorneqarpoq. Kisianni sammisaqartitsinerit annertunerusut ingerlalertariaqarput. Utaqqiinnarunnaarluta pisortanut uagut innuttaasutut aamma nammineerluta arlaatigut soqutigisaqarutta, tiimaliilluta taava aallartitsiniaqatigiiffimmik ingerlaqatigiittussanik pilersitsiniariarluta, katersortarfeqarpugut manna Blå Kors illuutaat ila periarfissarpassuaqarpugut, aamma nalunngilara kommuni ammasartoq periarfissiinissaminut innuttaasutut uagut akisussaaffimmik tiguseqataasariaqarpugut annertuupilorujussuarmik. Taanna eqqartukkatta annertuut ilagivaat. Akisussaaffimmik tiguseqataaneq. Taavalu ataavartumik saqqummiinerit taaneqareerput aamma ukioq naallugu innuttaasut ilisimagaat susoqassasoq ataavartut. Taavalu soorlu Qeqqata Kommuniani atorfilittagut aallaavigalugit ingerlatsisoqarpoq, kisianni allat aamma susassaqartut soorlu KTI-kkut, højskolikkut, allat aamma nukissarpassuarnik taakkunani peqarput. Taamaattut inuleriffiit tamarmik ataatsimoorlutik ataavartumik saqqummiussinerit imaluunniit saaffissallu ersarissumik takutitsinerit taakkua illoqarfitta iluani tamarmik ataatsimoorluni susassaqaqatigiinnermi pilersitsisussat. Innuttaasut namminneerlutik arlaatigut nuannersumik aallartinnissaannut aqqutissiuussinerit, pisortat imaluunniit kommuni allalluunniit eqqarsaatiginagit inuit namminneq aallartitaat soorlu massakkutut ittut. Taamaattunik periarfissat sumiiffissallu ersippata, ornigarneqalissapput immaqalu eqqarsartut taamatut nalaata, imminornissamik eqqarsartut ornissinnaassallugu pitsaaliuissuussammata. Assersuutigalugu massakkut oqimaatsorujussuaq eqqartugarput. Imminornermik nalaataqarsimanerit, qanigisaqarnerit ilaalu ilanngullugit. Eqqartugaq taanna immini oqimaatsorujussuusoq. Oqippallaarujussuaqaaq suna tamaat pisortanut oqartussanullu igissagutsigu. Innuttaasutut tamaavitta kivitseqatigiikkutta aatsaat iliuuseqartoqarsinnaavoq. Aatsaat pitsaanerusoq tungaanut ingerlassaagut nammineerluta tamatta minitaqarata iliuuseqaqataagutta. Aap, pisortatigut arlaatigut aporfissanik ulikkaarpoq, kisianni aporfissat isigiinnarunnaarlutigit nammineerluta aamma qaangiissutissat isiginerulertariaqarpagut, akisussaaqataavugut, aamma uanga, aamma illit. Tamaavitta iliuuseqaqatigiikkutta. Ataatsimoorfiusinnaasut eqqartorneqartillugit eqimattat ilaanni oqaatigineqarpoq ilaqutariinnut klubbeqarsinnaanera aamma periarfissaasoq. Ataatsimoorfik klubbi inuusuttunut inersimasunullu ilaqutariinnullu klubbi pingaaruteqarami taanna aamma allannikuuarput, soorlu assersuutigalugu imigassartorfiunngitsoq inersimasunut klubbi ataatsimoorfiusinnaasoq. Taavalu ilaqutariinnut klubbi. Tassani qanoq attaveqaqatigiinni pilissagami ilaa mobilikkuinnaanngitsoq kisianni inuttut imatut naapilluni soorlu maannakkut naapilluta. Taanna aamma nukissamik aallerfiusarami. Klubbip ingerlanerani oqaloqatigineqarnissamik pisariaqartitsisut tassani naapinneqarsinnaasut Maritap oqaatigaa. Soorlu assersuutigalugu klubbimmi atagu eqqarsaatigigutsigit. Taava unnukkut takkullutik taakunga imaassinnaammat pisariaqartitsisoq arlaata taanna orniguttoq ornikkaa aamma oqaloqatigalugu. Imminut toquttarnerup pinaveersaartinnissaanut oqallisigineqartut siunnersuutigineqartullu saniatigut allanik eqqartuisoqarnerani oqaatigineqarpoq eqqunngitsuliorsorisannut killiliisinnaaneq ullumikkut ajornarnerulersimasoq. Assersuutigineqarluni meeqqat susassarinngilarmamik oqarlutik akiuisalernerat erseqqinnerulersimammat. Imatut eqqartuigatta taanna oqarsinnaatitaannginnatta massakkut meeqqanut ilaa, uagut ulluni killiliisinnaaginnaarnikuuvugut immaqa ilinniartitsisut taava ilaa hej taamaaqqusaanngillat uffalu peruksaaqataasut. Soorlu aamma una eqqaasinnaavarput taakkua meeqqat pisinnaatitaaffigigooq ilaa imaapput, imaapput, imaapput. Taava saqqummiunneqarput meeqqat imatut pisinnaatitaaffeqangaaramik meeraq saneqquttoq arlaannik ajortumik iliortoq oqarfigigukku uumaanngaa immaqa taamaaliunngikkuit ajunnginneruvoq. Naalagaanngilatit illit ilaa. Soorlu tamakkua pitsaanerusumik ersarinnerusumillu qanoq paasineqarsinnaanersut pisinnaatitaaffii taakku suuppat assersuutigalugu. Oqallisiginerusariaqarpugut aamma. Ullutsinni inuunitsinnut teknologiip internetsillu sunniisimanerujussuaq saqqummiisut aamma oqaaseqarfigaat. Taassuma iluaqutaa aammalu iluaqutiginngisaa ajoqutigisinnaasaa oqallisiginerusariaqartarput. Soorlu assersuutigivarput aatsaannguaq, taanna immap naqqatigut kaapili ajortimmat meerarparujorujussuit aneerrattaleraluarput ilaa. Aaqqimmat tammarput. Ilumoortoq taamaappoq. Misigisarput. Soorlu taamaattumik perorsaariaatsimik oqallinnerusariaqarpugut. Taanna eqqaavarput. Ullumikkut 2019-imi angajoqqaanersorpakka. Meeqqat ullutsinni siutaarutnikuugamik, allat piunnaarnikuugamik, meeqqat angajoqqaallu iluaqutaasaraluaqaat iPadikkut, Facebookikkut allallu. Kisianni angajoqqaarpassuit, angerlarsimaffippassuit tassa sequtserpaat taakkua. Angajoqqaat ataata anaanarlu iseraanni tamarmi immikkut. Meeqqat tamarmik immikkut iseraanni, nå, oqaasissaqanngivinnerlutik. Aamma taanna utoqqanngulerluni nuanninngilluinnarpoq. Uangaannaanngilaq, maani Sisimiuni amerlasoorujussuupput taama misigisimasup. Taanna aallarniutiginninneq pissutigaara. Qangatut Sisimiormiut Uummaarissorsuit sinerissami tamarmi tamarmik sinerissaminngaanniit qummut isigineqartut oqallaqqissutsimikkut, piginnaanermikkut, piviusunngortitsisarnermikkullu tamakkorpassuit qaqileqqittariaqarpagut, soorlu massakkut isersimavugut, soqutigisaq ataaseq soqutigalugu. Ataatsimoorfiginiarlugulu. Oqaloqatigiinneq, ilaqutariittut oqaloqatigiinneq, amigaataasorujussuanngornikuuvoq. isumaqatigineqassanngikkaluarumaluunniit. Aamma tamanna atuarfiup iluani angerlarsimaffimmilu iluarsiniagassaruussuuvoq. Samanngarujussuarminngaanniit aallaqqaataani aallartittutut ingerlaqqilerluni. Atorneqarpallaaqigami tamakku teknologiit. Taanna oqaatigilaarpara. Ataatsimiinnermi oqallisigineqartut tamarmik ilaqutariinnut kiffartuussivimmi sulisunit nalilersuiffigineqareerpata suliniutissat iliuusissallu qanoq ingerlateqqinneqassanersut saqqummiunneqarumaartut kiffartuussiviup pisortaanit Dorthe Margrethe Møllerimit oqaatigineqarpoq.